Dans ce moment, on commence à préparer le mondialement fameux ragoût d'agneau du Colo. En cet merveilleux lugar de la campagne uruguayenne, et ici nous avons tous les ingrédients pour le ragoût. Quand l'huile est très chaude, nous commençons avec l'huile. Mon assistant, mon petit fils Felipe, commence Felipe con la carne, Felipe. Il n'en parle français. Nous avons l'huile. Toda. Mete todo el coso ese. Dale vuelta ahí. Et l'huile est avec des os. Allez-vous, Pablo? ¿Cómo está, Pablo? Muy bien, por suerte. Il est le domador dos potros ici. Et disfrutando cette jour ici dans cette merveilleuse soleil. Quand la viande est frite, tu additionnes le ail. Ajo. Sel, enlacé, s'enchaîne. Après ça, tu mets des oignons et des poivrons. Allez. Todo. Tout, Philippe. Tout. Oignons et poivrons. Dans l'intempérance, crachant au visage, Beaucoup d'oignons, beaucoup de poivrons. souriant lors de notre déchéance. Après ça, nous mettons un peu de Himalayan salé. En ce moment, il est le moment de carottes. Plus tard, il est le moment du vin. Beaucoup de vin. Beaucoup de vin. Du vin non doivent être chers. Plus tard, nous ajoutons de la sauce de tomate. Maintenant, le bouillon. Carmen, ¿cómo te lo ves? Muy bien. ¿Usted que entiende? ¿Cómo queda este guiso? ¿Usted lo probó la otra vez o no? ¿Y cómo quedó? Oh, estaba que día tan libre. 10 puntos. Calentamos las especies para que larguen los aromas. Vamos a probar la carne. Impecable. ¿Está blandita? Está justo a punto. Cajamos la papa ahora. Un whisky. Alors, la pomme de terre. Alors, de chou. L'eau de bouillon. La patate douce. Quand la patate douce est blande, nous agréguons les sporottes et les chocolats. Et c'est fini, dédié spécialement pour mon ami Joaquin et mon professeur. Salut. Qué pinta.